Уӕ изӕр хорз, Нарты телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ничи ферох, ницы ферох. Абон Цъинагары мысыдысты нӕуӕдзӕм азты райдианы ӕрцӕугӕ трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг вакцинаци нӕ республикӕйы рабӕрӕг фадынӕгӕй рынчын адӕймаг. Фылдӕр кӕны дзӕгъӕл куыйты нымӕц, куыд иуварс цӕуы проблемӕ. Радон хатт ӕрымысыдысты трагеди ӕнӕаххосӕй амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Цъинагайраг авд адӕймаджы амӕлӕты истори у гуырдзиаг фашисттӕ ирон адӕмы цы фыдмитӕ фӕкодтой, уыдонӕй сӕ иу. Уыдон хъуамӕ махӕй рухы ма уой ӕмӕ сӕ хӕццӕ кӕнӕм фӕлтӕртӕм дӕр. Абон дӕр та хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ рыстзӕрдӕ ӕрымысыдысты нӕуӕдзӕм азты райдианы ӕрцӕугӕ ӕвирхъау трагеди. Ацы бон фыдохы митингмӕ ӕрбацӕуджытӕ фӕхъынцъым кӕнынц 32 азы размӕ ӕрцӕугӕ трагедийыл. 1900 нӕуӕдз фыццӕгӕм азы дыууӕнӕстӕм апрелы гуырдзиаг неонацисттӕ амардтой Цъинагары хъӕуы цӕрджытӕй авд ӕвзонг лӕппуйы. Мӕргъиты Отар, Бибылты Гиви, Чертхъоты Славик, Хуыбылты Зауыр, Отар, Таймураз ӕмӕ Дудайты Тенгизы. Гуырдзиаг лӕгмартӕ куы бахъуызыдысты Цъинагары хъӕуы кӕронмӕ хъӕубӕсты фос атӕрыны хъуыдыимӕ, уӕд ацы лӕппутӕ рацыдысты фӕдисы, сӕ фӕллой бахъахъхъӕнынмӕ ӕмӕ гадзрахатӕй ӕнӕмсӕр тохы мард ӕрцыдысты фыдгӕнджыты къухӕй. Фӕмардуӕвджытӕн сӕ райгуырӕн хъӕуы сывӕрдтой цырт, ӕмӕ ӕрвылаз дӕр йӕ размӕ ӕрбацӕуынц ӕмӕ сын сӕ рухс нӕмттӕ ӕрымысынц сӕ хиуӕттӕ, ӕмхъӕуккӕгтӕ, республикӕйы ӕмӕ районы къухдариуӕггӕнджытӕ. Абон дӕр Иуысмдзӕмӕй алӕугӕ митинджы хайадисджытӕ ссардтой дзӕнӕттаг авд лӕппуйы нӕмттӕ. Фыдохы митингы раныхасгӕнджытӕ банысан кодтой уыдонӕн сӕ хъайтардзинад. Хъайтарты нӕмттӕ цӕргӕйӕ баззайдзысты нӕ адӕмы зӕрдӕтӕ, загъта йӕ раныхасы хицауады сӕрдар Джусойты Константин. Зӕгъгӕ, ахӕм ӕбуалгъ трагедитӕн нӕй ферохгӕнӕн ӕмӕ сӕ чи сарӕзта, уыдонӕн та ныххатыргӕнӕн. Для нас важно, чтобы в нашей памяти остались те трагические события, те люди, которые ушли из жизни, чтобы их имена навсегда остались в памяти народа. Подвиг цинагардцев навсегда останется в памяти, благородной памяти астинского народа. Мы преклоняем головы перед родными и близкими погибших. Цъинагары ӕрцӕугӕ трагеди нӕ ног истори у Гуырдзыстон нӕ адӕмы ныхмӕ цы фыдракӕндтӕ сарӕзта, уыдонӕй сӕ иу, ӕмӕ сомбоны фӕлтӕр хъуамӕ зоной ӕмӕ хъуыды кӕной, сӕ къухтӕй цы фыдӕбӕттӕ бавзӕрстам, уыдон. Мӕнӕ сывӕллӕттӕ нӕ фӕрсынц нӕ сомбон, ӕмӕ йӕ сӕхӕдӕг дӕр уынынц ӕмӕ йӕ хъусынц. Сног ӕцӕгӕн хъуыды кодта, ӕмӕ ахӕм хабар куы бакӕна, уӕд Цъинагар регионы басӕтджысты, фӕтӕрсын сӕ кӕнджысты. Фӕлӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд, абон мӕнӕ чидӕриддӕр ӕртымбыл и, абоны июнь дӕр йӕ райгуырӕн зӕхх чи нӕ бауагъта исын знагӕн, мӕ дӕр чидӕриддӕр сӕ номары лӕггад сын кӕны. Хабар афтӕ рауадис мӕ фӕдисы рӕстӕджы ӕмӕ къабӕзты лӕппутӕй авд фӕмард ис, хъыгагӕн. Националон сӕ номарӕн ӕвӕццӕгӕн азы цымыдисаг Гуырмӕстинагоры не рцыдис. Мӕн ахӕм хабӕрттӕ, фӕлӕ Марта Ульчусай дӕр фесӕфтис лӕппутӕ монастырӕй. Хъыгагӕн, афтӕ рауадис. Цъинагары 32 азы размӕ ӕрцӕугӕ трагикон цау ноджыдӕр иу ӕвдисӕн у Гуырдзыстоны националисттӕ Хуссар Ирыстоны сабыр цӕрджытӕн цы фыдмитӕ кодтой, уымӕн, ӕмӕ ахӕм фыдракӕндтӕн та нӕй ӕмгъуыд. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй мысӕм уыцы хъайтартӕ. Уыдон уыдысты хуымӕтӕг фӕллойгӕнӕг адӕм, кӕцытӕ сӕ сӕрмӕ не схастой худинаг ӕмӕ сӕ царднывондӕн ӕрхастой райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд, цӕмӕй мах цӕрӕм нӕ зӕххыл ӕмӕ ӕдасӕй хъомыл кӕнӕм нӕ кӕстӕрты, загъта йӕ телы президент Гаглойты Алан Цъинагары трагедийыл 32 азы сыххӕсты охыл. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕгӕй нысан ӕрцыд Цыхуырбаты Асланбег ӕмӕ йӕ абон базонгӕ кодтой коллективӕн. Уый бирӕ азты фӕкуыста нӕ республикӕйы юстицийы къабазы тӕрхондоны приставӕй. Абон ма районы уагъд ӕрцыд рауӕрӕхгонд ӕмбырд, цыран ӕркастысты ацы азы плантӕм ӕмӕ фӕстиуджытӕ сарӕзтой бакӕнгӕ куыстӕн. Уымӕй уӕлдай ма районы сӕхи активонӕй цӕттӕ кӕнынц фарастӕм майы бӕрӕгбонмӕ. Сыгъдӕг уал кӕнынц доны къанаутӕ, уый фӕстӕ коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвналдзысты доны хӕтӕлтӕ цалцӕг кӕнынмӕ дӕр. Хӕрзарӕзт цӕуы Присы хъӕумӕ фӕндаг ӕмӕ аразджыты архайдӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Цхинвалы районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрывнӕлдтой Присы хъӕумӕ фӕндаг аразынмӕ. Фыццаг уал уыдон асыгъдӕг кодтой хъӕуы цы доны къанаутӕ ис, уыдон, цӕмӕй дон фӕндагмӕ ма кӕла. Уый стыр куыст уыд, уымӕн ӕмӕ донцӕуӕн къаналтӕ скутӕр сты ӕмӕ байдзаг сты быронӕй. Ныртӕккӕ ам кусы сӕрмагонд техникӕ. Фӕндагаразджытӕ раст кӕнынц фӕндаг, ӕмӕ йыл уый фӕстӕ ныккалдзысты хуыр. Километр 300 хъӕуараздзӕн. Нымӕлӕны планировка кодтам, мӕнӕ привычка калам, хсӕв фӕрсынӕн алчидӕр сындӕггай-сындӕггай техникӕ нӕ амоны, фӕлӕ куыддӕрты-куыддӕрты уӕддӕр хӕссы ӕмӕ сындӕггӕйтты. Фӕндаджы ацы фадыг ссиу кӕндзӕн Присы дыууӕ хайы. Фӕндагаразджыты раз лӕууы ахӕм хӕс, цӕмӕй рараст кӕной, 1300 метры бӕрц йӕ дӕрддзӕг кӕмӕн у, фӕндаджы уыцы хай. Районы коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ма аразынц доны хӕтӕлтӕ дӕр. Бирӕ рӕтты уыдон хъӕуы ногӕй раивын. Ис ахӕм бынӕттӕ, цыран сӕ хъӕуы бацалцӕг кӕнын. Уый фӕстӕ хъӕуы цӕрджытӕн дон лӕвӕрд цӕудзӕн графикмӕ гӕсгӕ. Присы хъӕумӕ дон сарӕзтам на основной уӕнгӕлӕ цыдис километр 400 я протяженностью трубӕн. Валия бок сӕвӕрдтам бокмӕ боивис. Уыдис сын ирозмӕ дӕр зарун бокс нифӕлӕцын нӕм дон резервуар уже слабый сам шуди донмӕ. Ӕмӕ фӕхуыздӕр кодтам, хо, шофӕрстин дзӕбӕхдӕр сауджынис. Гыццыл ма афтӕ мӕнӕ нӕуӕгмӕ гыццыл бабӕстон кӕндзыстӕм йӕ хабӕрттӕ ӕмӕ уже конкретно кусджы никуыдӕм барафта. Цхинвалы районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады инженер Бестауты Эрикы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон фӕнд кӕнынц ноджыдӕр цалдӕр хъӕумӕ фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕнын ӕмӕ нуазыны дон бауадзын. Уыцы хъӕутӕ сты Даумпъалет, Джер, Дменис, Вилда, Сарабук ӕмӕ Ортъеу. Чертхъоты Регина, Бететы Али, Мырсойты Зарема информацион рауагъд. Абон. Фӕндагаразджытӕ президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ӕрывнӕлдтой цӕгаттаг микрорайонмӕ ӕввахс хид реконструкци кӕнынмӕ. Афтӕмӕй фӕндаг рауӕрӕхдӕр уыдзӕн ӕмӕ йыл ӕдыхстӕй цӕудзӕн транспорт. На данный момент геодезические работы были проведены, ведется подготовка проекта к окончательному его введению в строительство. Также на данный момент уже проведены подготовительные работы, это снятие растительного слоя на строительном участке. Предположительно, длина строительного участка этого объекта будет составлять около 450 метров. Ширина проезжей части будет около 8 метров. Также по заданию комитета «Автодора» конец всех строительных работ намечается на начало августа. Низ ма парахат кӕныны тыххӕй хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуой ӕппӕт санитарон домӕнтӕ. Нӕ республикӕйы фадынӕгӕй фӕрынчыны цау кӕй рабӕрӕг, уый нысанӕн дохтыртӕ фӕдзӕхсынц ӕмбӕстӕгты, цӕмӕй саразой вакцинӕ ӕмӕ ӕххӕст кӕной медицинон кусджыты рекомендацитӕ. Лабораторион ӕгъдауӕй бӕлвырд ӕрцыд фадынӕгӕй фӕрынчыны фыццаг цау. Эпидемиологон нормӕтӕм гӕсгӕ ахӕм рынчынӕн хъуамӕ хос цӕуа хицӕнӕй ӕмӕ йӕхи мӕгуырау куы хата, уӕд ӕй схуыссын кӕной инфекцион хайады. Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ ацы сылгоймаг ис рынчындоны ӕмӕ йӕ уавӕр фӕстаг бонты бӕрӕг фӕхуыздӕр. Уымӕй уӕлдай ма санитарон службӕ ауагъта ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ, цӕмӕй низ ма апарахат уа. Корь, конечно, нельзя спутать с чем-то другим заболеванием, и уже по клиническим признакам, которые выявили и наши врачи, ну и, конечно же, мы вышли сразу в очаг, наши специалисты собрали анамнез у данной больной. Были определены три очага, определили круг контактных, выявили их иммунный статус и уже из них отобрали тех лиц, которые должны были пройти экстренную иммунопрофилактику. Фадынӕгӕй рынчынтӕм вӕййы бӕрзонд тӕф, схӕцы сыл хуыфӕг, фӕцӕуы сӕ цӕссыг, сӕ буар ӕнӕхъӕнӕй рафады. Фӕлӕ уӕддӕр дохтыр хъуамӕ сӕрмагонд диагноз сывӕра анализ саразыны фӕстӕ. Корь является, как мы все знаем, детской болезнью, тем не менее взрослые тоже болеют. Причем именно взрослые переносят очень тяжело данную инфекцию. Бывает достаточно много осложнений от кори, особенно среди взрослого населения. Осложнения касаются центральной нервной системы. Ацы низ адӕймагыл бахӕцы уӕлдӕфон капиллон хуызы ӕмӕ дзы дӕхи цӕмӕй бахъахъхъӕнай, уый тыххӕй саразын хъӕуы вакцинӕ. Ӕрмӕстдӕр уый руаджы адӕймагӕн йӕ бон у низӕй йӕхи бахизын. Чтобы был эффект хороший, для этого охват вакцинации по кори должен быть не менее 95%, в идеале 98-100%. К сожалению, у нас нет такого охвата в республике. Так, по данным 2022 года, значит, охват вакцинации корью, значит, против кори составил 63,3%. Кӕд дзы нырма иу адӕймаг фӕрынчын, уӕддӕр тас у, ӕмӕ низ куы апарахат уа. Уымӕ гӕсгӕ санитарон службӕ хаты не мбӕстӕгтӕм, цӕмӕй афоныл бацӕуой дохтыртӕм ӕмӕ лӕмбынӕг ӕххӕст кӕной санитарон-эпидемиологон нормӕтӕ ӕмӕ домӕнтӕ. Плитиана Харибаты Арнольд, информацийы рауагъдабон. Фарстыл ныхас цӕуы, фӕлӕ скъуыддзаг нӕма не рцыд. Дзӕгъӕлкойты проблемӕ рагӕй тыхсын кӕны не мбӕстӕгты, фылдӕр кӕны, куыдзы хӕсты фӕстиуӕгӕн дохтыртӕм чи бахаты, уыдон нымӕц дӕр. Проблемӕимӕ зонгӕ сты горӕты администрацийы дӕр ӕмӕ фарст рафӕлгъауыны тыххӕй цы мадзӕлттӕ ист цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Рӕстӕг цӕуы, фӕлӕ нӕ горӕты дзӕгъӕл куыйты проблемӕ не скъуыддзаг кӕны. Уыдон балгӕйттӕ ӕрӕмбырд вӕййынц уынгты, паркты, сывӕллӕтты хъазӕн фӕзуӕтты ӕмӕ ӕндӕр ӕхсӕнадон бынӕтты, уӕлдайдӕр ӕнафоны ӕмӕ лӕбурынц уынгты цӕуджытӕм. Афтӕмӕй фылдӕр кӕнынц, куыйты хӕстытимӕ дохтыртӕм ӕххуысмӕ чи бахаты, уыцы адӕмы нымӕц. Если посмотреть первый квартал уже текущего года, то у нас уже зарегистрировано укусов 129. Из них 25% это дети до 15 лет. Мы можем прогнозировать, что в конце года количество пострадавших от укусов будет больше, чем в 2022 году, если соответствующие службы не будут принимать радикальные меры. Ацы хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ гӕнӕн ис куыйтӕ уой ӕрранизы вирус парахатгӕнджытӕ, фӕдзӕхсынц дохтыртӕ. Надо создать питомник, вольер, не знаю, как хотите, так и называйте, организовать вокруг этого все остальные мероприятия, да, не отстрел, а отлов. Я считаю, что данную проблему можно снять с повестки дня, просто надо волевое решение соответствующих служб. Дзӕгъӕл куыйты проблемӕ аскъуыддзаг кӕнын нӕ горӕты администрацийы службӕтӕ фӕлвӕрдтой бирӕ хатт, фӕлӕ уыдон нымӕц азӕй-азмӕ кӕны фылдӕр. Ныр дӕр та радон хатт ӕрӕвнӕлдтой ацы проблемӕ аскъуыддзаг кӕнынмӕ. Низ мӕнӕхӕн стерилизаци кӕнӕн. Истин уыцы адӕм кӕд уын просто бӕмбӕгӕфтӕсты райсом мӕ росӕн бойдӕнч, сахсын мӕ росӕн бойдӕнч, мӕ не розыны бойдӕнч. Кӕм гарастӕстӕ бомбринч, кӕм катыйнаты бомбрин, забрус катыйта диждӕртӕджимӕ сӕнисарын бойдӕнч. Мӕ дости боне бӕмбӕгӕфтӕ мӕ чи аразыдта мӕ та куыйтӕсӕн кӕвдӕрит кӕничмӕ. Фӕлӕ уыцы хуынта бонегон нӕ бойткӕнч одӕмӕсӕн, нӕ роседжемӕ, нӕ ратӕрбатыр кӕнджынӕ. Ноджыдӕр иу проблемӕ хъӕуы ӕвӕстиатӕй аскъуыддзаг кӕнын. Уый та у хӕдзары кӕй дарынц, уыцы куыйты фарст. Горӕты уынгты цыфӕнды афон дӕр фенӕн вӕййы зылд ӕмӕ хӕрзхаст куыйты. Уыдон фӕтезгъо кӕнынц ӕнӕ сӕ хицӕуттӕ ӕмӕ цъуттатӕй. Иуӕй-иу хатт адӕймагмӕ афтӕ фӕкӕсы, цыма сӕ хицӕуттӕ барӕй рауадзынц уынгмӕ ӕмӕ уыдон та тӕссаг сты цӕрджытӕн ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕн. Адӕммӕ дӕр ныхас цӕуы, цӕмӕй сӕ куыйттӕ амӕлой. Бирӕтӕ джасойнӕгтӕ, мӕстыгъмтӕ. Нӕдӕр сӕ фӕстӕ касти, нӕдӕр ничи ис. Мӕнӕ дӕр ис ӕмбӕлд участковыйты хистӕримӕ. Национализационный суд кӕнӕм, цӕмӕй сӕ куыйты или бӕттой, или кӕмиттӕ семӕ кӕной мӕ лошейникмӕ намордникон. Дзӕгъӕл куыйты тыххӕй дзуапп ничи дӕтты ӕмӕ бӕрӕг нӕу, фарсы скъуыддзаг кӕд ӕрцӕудзӕн. Афтӕмӕй та не мбӕстӕгтӕ ӕнафоны тӕрсынц, уыдон та сӕ уынгмӕ рахизын. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Йӕ сырӕзтӕй рацыд 55 азы. Нӕ горӕты иунӕг астӕуккаг музыкалон ахуыргӕнӕндон нысан кӕны рӕсугъд юбилейон бӕрӕгбон. Ацы ахуыргӕнӕн уагдон рацыд зын фӕндӕгтыл, фӕлӕ уымӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ ӕнгом коллектив схъомыл кодта бирӕ зындгонд музыкантты. Ахӕм ахуыргӕнджытӕй сӕ иу Карина Саркисяныл у нӕ абоны ӕрмӕг. Цхинвалы паддзахадон музыкалон ахуыргӕнӕндонӕн ис хъӕзныг истори. Йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ ахуыргӕнӕн уагдоны ахуыргӕнджытӕ схъомыл кодтой цалдӕр фӕлтӕр зындгонд музыканттӕ. Муза Евтерпӕйы лӕггадгӕнджытӕй, ахуыргӕнӕндоны фыццаг ахуыргӕнджытӕй сӕ иу уыд музыкант, пианисткӕ, музыкалон ахуыргӕнӕндоны раздӕры директор Карина Дмитрийы чызг Саркисян. 1977 азы Тбилисы консерваторийы иттӕг хорз нысӕнттимӕ каст фӕуыны фӕстӕ уый ӕрбарвыстой Цхинвалмӕ. Необходимо было отработать 2 года для того, чтобы получить диплом. И вот по этому поводу я попала в Цхинвали по распределению. А потом этот город превратился в мою судьбу. Я осталась здесь на 35 лет. И прошла все этапы. Профорга, зал отделения фортепиано, зауча, директора. Йӕ коллегӕтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ уыдысты зындгонд гоймӕгтӕ, композитортӕ Ӕлборты Феликс ӕмӕ Плиты Жанна. Уыдон уыдысты инициативон, курдиатджын ӕмӕ хӕларзӕрдӕ адӕймӕгтӕ. Семӕ кусын уыд стыр лӕвары хуызӕн, зӕгъы Карина Саркисян. Все достойнейшие были люди, которые возглавляли наше училище. Это Русудана Афанасьевна Фетагурова, скрипачка высочайшего уровня. Безусловно, основатель училища Феликс Шалвович Алборов, собственно, мне с него надо было начинать. Безусловно, знают все, что это выдающийся композитор и деятель осетинской культуры. Это Павел Борисович Битиев, тоже внесший большой вклад в осетинскую культуру. Это Астин Тамбулович Парастаев, Георгий Сардюнович Тедеев, Жанна Васильевна Плиева, тоже выдающийся композитор. Карина Саркисян куыста ахуыргӕнӕгӕй, лӕвӕрдта фортепианойы кълас. 21 азы фӕкуыста ахуыры хайады сӕргълӕууӕгӕй ӕмӕ 9 азы та директорӕй. Йӕ ахуыргӕнинӕгтӕй бирӕтӕ сты Ирыстоны Хуссар ӕмӕ Цӕгат хайы зындгонд музыканттӕ. В Владикавказе в оперном театре работают мои ученицы в качестве концертмейстеров Диана Бестаева и Лана Ванеева. Дальше. Жанна Гагиева, директор, она моя ученица тоже, у меня заканчивала училище. Фӕстаг азты Карина Саркисян цӕры Цӕгат Ирыстоны, фӕлӕ йын фадат куы фӕвӕййы, уӕд ӕрцӕуы Цхинвалмӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнг бабӕрӕг кӕны йӕ мадӕлон ахуыргӕнӕндон. Ныр дӕр та уый ӕрцыд ахуыргӕнӕндоны 55 азы юбилеймӕ ӕмӕ хайад райсдзӕн бӕрӕгбонон цытджын мадзӕлтты. Тыбылты Эльвира, Медойты Ринат, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын фарастӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын, ӕхсӕвы 11 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17, ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14, ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл народон фембӕлдмӕ.